Кельгем кулцындынке шумбратада. 83 882 УКВ частота теладяв тинь приемникень тетя йоткть и кулцындысть мезе республикасынок однясь. Мордовиясо тядень октябрь ковсто сяумок пола. Марина Агеева, Екатерина Кирдяшкина, Елена Старкина ды прявтось Светлана Пивкина. Те сынст вайгелест гайгить 73 88 УКВ-нь частотасонть эрьва чи 16 чассто саезь кевейксэс. Истямо аволь покш ояксчинь кирдиця коллективест «Вайгель» радиопередачань теицятнень. 10 иетне ютасть теке 10 чить. Ды мон течи ледстнян сеть читнень, зярдо ушодовсь вайгелесь, зярдо ушодовсть эфиртнэ. Паро мельсэ ледстнян сеть журналисттнэнь, кинь марто минь ушодынек роботамо, важодеме. Те Татьяна Ивановна Ларина, эрзянь минек содавикс виев журналистэсь, конась монь и тонавтсь журналистэнь тевентень. Минек мокшонь эфиртнэнь ветясь Татьяна Николаевна Михалкина. Ды сестэ мартонок сась студенткакс важодеме Марина Агеева. Сон кенерсь роботамо те эфирэнь тееме «Вайгель» радиопрограммасо ды чийнемс университетэв тонавтнеме. Вейсэ минь арсинек, кодат кармить передачатне, кодат кармить программатне, кодамо целанек карми форматось, кодат кармить рубрикатне. Истя жо эрявсь пурнамс цела музыкальной коллекция. Минек арасельть моронок, арасель музыканок, ды минь ошонь келес чийнинек сеть учреждениятнева, косо миненек паро мельсэ макссть морот, музыкальной дискт. Минек ней коллекциянок покш, тень коряс пря а сэредстяно. Седе тов шкась ютась, эрямось мольсь, кой-кить тусть радиопрограмманть эйстэ. Эряви меремс, минь нейгак мартост сюлмавомат киртяно. Састь лия журналист, паро мельсэ ледстявлия эрзянь журналистэнть Светлана Сюваевань. Сон пек покш мель явсь программантень и пек покш тев тесэ тейсь. Эзь нузялдо чийнемс и покшчива, мероприятиява, якась районга, велетнева. Сюкпря Светлананень ёвтавлинь се тевень кис, кодамо сон тейсь минек редакциянть туртов. Марина Стешина кона те шкас лиси Агеева фамилиянть ало радиостанциясонть важоди васенце эфиртнэстэ саезь. 10 иетнень перть тейнесь передачат эрьва кодамо темас. Екатерина Кирдяшкина те коллективсэнть 7 иеть. Ламо шка яви общественной тевтненень. Весе корреспонденттнэ парсте содасызь тиринь келенть, тевень содазь саить интервьют, вадрясто анокстыть эфиртнэнь. Кеменде ламо кизэ мон тясо покодян, тя растение кудокс, тясо ломатня растение семьякс, минь марса эршинь ётавтнесазь кершитнень, марса тетяма мелен салай передачат, путнесазь седенькам вайманкань, чтобы кулцындымак вайгельть афольтеризна, что келенка кальдяв, что эфирэнки мельфтамат, мезевок интересная фазан тама, покотям вот кемень киза сяда тов карматама. Кемень кизаст мон варджени не ламать подстай сембань, а сяс азын, что вот те шерсть модень кильговятяв, не аж кодане. Но сяда лама мень все-таки культура атланг смель шарф не тяма. Хуштокси саськи спорт, и пря балатнень кодапнень боди, и ошень кода мергам с эрявть, с од стройкатнень, автомашку, да, те минершинеряфыньке, но все-таки минь передача сынксядлам мель шарфневи культура атлангс. Мокшиннеть, эрзяннеть, улема вот те ин кельговикс ширсь, конан сезда мон автушандан, тумсаш, ашков, сяс местясы нинга сеняр, мялен салайда мизенинге ули азындымс, мизюли мумс, мизюли пачтимс кулцындыинканде. Коллеганинде шкамань сатвкст арселень, чтобы витяки задымели, кемоньки задымели, кевети, истактов. Синтяв там уже пары мельса Сашандальть покодима, тиндельт мелен салай передачат, ару мокшень кельса. А кухцындыинканди, тямастюкс не ялгат, эршине, ладсесь приемникантень минь волназынок, кулцында да вайгельть. Ну а когда афлиси, кулцындам эфирть, суси да сайтазынок, и кулцынкшнесть эфирынкань тоста. Нама, кодамояк покшчи а юты казневтеме. Шнамонь конёвт Мордовия Республикань Печатень ды информациянь министерстванть пельде, паро важодеманть кисэ сюкпрянь ёвтамо Саранск ошонь округонь администрациянь прявтонь пельде. Лембе валт Эрзя-мокшонь раськень исполкомонть, культурань ды национальной политикань министерстванть пельде. Мекс неть журналисттнэнь важодемась кеместэ сюлмавозь те ведомствань тевтнень марто. Профессиональной программат кемандизт ётась, куроксто ётась, но авкетёжень, мон арсян авкетёжень программа эфирти лиссь, конат кифть, вот Афлама коллектив, Афуцу коллектив марта коллектив тиези. Вот. И кажется, что как вайгельть, вайгелец кайги фалу, вот, чтобы сон пачкодель. Симбригиотнэнь косерехть мокшотне эрзятне, а те синде странаньке. Вайгелень программатне лиснить Европа плюс радиостанциянь юрсо, конань прявтокс ашти Вячеслав Терехин. Максынек сонензэ кевкстема, кода вастызе арсеманть, што сынст юрсо карми лиснеме программа эрзянь мокшонь кельтнесэ. В Приволжском федеральном округе в то время, 10 лет назад, не было радиостанции такого формата. И я думаю, и республике это пошло только на благо. Появился на информационном поле еще один активный коллектив, который по сей день, я думаю, нашел свою нишу, нашел своего радиослушателя. И нас не только слушает, нас любит, нас уважает. О коллективе можно несколько слов? Коллектив молодой, творческий, боевитый. В общем, на 90% выпускники Мордовского филологического факультета. Ну, к чему-то пришлось поучиться, это естественно. Вот, и у нас сплошной магистрат, потому что радио – это, я считаю, медиа, это магия звука, магия слова. У нас все прошли эту школу, и поэтому я с уважением и с удовольствием сейчас называю каждую из своих сотрудниц магистром. И коллектив творческий – это 100% девушки-красавицы. Но чтобы они не зазнавались, мы их разбавили двумя замечательными звукорежиссерами. Они тоже помогают им в техническом плане, идеями и не только. Материально-техническая база. Хотелось бы желать лучшего. Ну, как в стране кризис. Хотелось бы жить лучше. Зярдо прявтнэ чарькодицят, превей паро ломанть, сынь творческой коллективентень лездыть, а мешить, а лездыть. Минек прявтонок Вячеслав Александрович Терехин, тешкстасан, Вайгелесь сови автономное учреждение Мордовия 7 дней, тесэ роботы Гайги Европа плюс радиось, и минь сынст вот марто. Сон сонсь журналист, покш стаж марто, и виев журналист. И сонензэ весе коллективесь ёвты сюкпря. Прявтонь полавтыцянок Марина Петровна Стрягина, истя жо весе кевкстематнень лангс, мезе минек талновты, мезе эряви, сон моли каршо и свал тенек лезды. Вайгель радиопередача тесэ покодемась те алкуксонь паваз, сяс минь кенярдозь сакшнотано эршить покодема васту, и аноклатано эфир тянь уш кодазомс ав коллеганькань а ялганькань марто. Бути мезесэ радиопередачат и радиовать ладсонь ширяц. Ломатнеде минь афнявтяно, афняви минь шаманьке, маряви минь вайгеленьке и кортаманьке. Сяс минь терявтано кортаманькань марто шарфтомс мель, кеняревти эли такавты ваймесь кизэвкстнэ лангс, конат чарькодевельть ломатненде, и ломатне гайгтнильть мейле минь ширязонок, азандыльть кизэвкст, максыльть кизэвкст, и минь максылинек мек вал. Сяс мон тердилян ломатнень кулцондомс Вайгель радиопередача тесэ косо тетянь авань кельсэ, мокшонь кельсэ, эрзянь кельсэ гайгить радиопередачатне и кулцондо сынк гайгтнеде, максодо седе интервьют. Тетят-ават кода ваныть сень лангс, что тон роботат? Ну, а кода ваныть тетяне и аляне, тетязь алязь. Кенярдыть, мон кортан и шачома кельсэн. Синь фалу кулцонкшнить, сяс минь ули сайтэнек вайгель.ру, Куца велесэнк, Салазгырь велесэ Торбеевский районсо ули интернет, и тихть планшетэнь вельде, и кулцондыть мель вельде, и передачат кулцондыть ансяк мокшонь кельсэ, но и эрзянь кельсэ, и кулцонкшнесазь монь ялганянь, морхнянь, и морахть мартонк, и нельнякшнихтьке. Ну, Содатан, что тон общественной тевсэ ламо. Ну, шарфтан мель. Эрявязум, что минь эряфынь китавтам тянь пинг, тянь пингань технологиятнень. Вельде ули кода улемс общественная работаса и интернетсэ код корта эрявса. Эрломанть арсян покодемс келень, культурань коень обуцянь ванфтомаса, кемекстамаса и кельгамс эсь шачима келентень и сядо седенясто кортамс эсензэ. Журналистэнтень кодамокс эряви улемс? Тонавтнемань коряс эряви мон журналистан. А чтобы улемс журналистакс, эряви улемс активной ломанекс, кельгамс эсь тевтнень, а снарда арсян кармасть сатвкст. Нама кодамояк эфир а тееви звукорежиссёртнэ певтеме эйстэдест кавто ды кавонест мелень путозь топавтыть тевест. Сынь а содасызь эрзянь мокшонь кельтнень, теке марто маштозь мазылгавтыть музыкасонть заставкатнень. Муить эрявикс морот. 10 иеть минек марто важоди Саша Сташин. Те рузокс меремс творческой шкинемань вечкиця ломань. Истя жо Володя Акулинин роботы. Сон студент. Содасынзе эрзянь мокшонь моротнень, сон сонсь пек парсте морыця. Эсь прянзо ёрокчинзэ невти студенческой тундотнень эйсэ. Ансяк вана ёвтавлинь, та-кода минь ардтнинек Марий Элава, Йошкар-Олас, монь мельс тусь вана мезе. Звукорежиссёртнэ тосо келень содыцят, марийской келень содыть. И чарькодеви сынь и ойме седе путыть, и сынь сёрмадыть музыка, и морот сынь сёрмадыть. Те седе парсте тевесь моли сынст тень коряс. Минек коллективесь творческой. Шкинемань вечкиця, вана сайть куш кодамо журналист, так и сёрмады стихотворения, так и топавты общественной робота. Минь бажатано эсь прянок невтемс эрьва кодамо конференциясо, кругловой стольсэ, пелькстамосо. Секс мекс творческой ломаньсэ ёроков сон аволь ансяк эсензэ профессиясо, а эрьва мельсэ. Мезе бу ёвтавлинь тематнень коряс, истямо стака чи арась. Косто темать муемс и кода сон кочкамс. Стака чись респондентнэнь марто. А эрьва чистэ, а эрьва таргосто, ды мик а эрьва ковсто ардат районов, велев, косо эрить алкуксонь эрзятне и мокшотне. А ошонть минь уш педе пес ютынек, вана те финансовой ярмаконь стакачитне, нама, роботанть лангс кадыть тешкс. Мон монсь эзинь арсе понган зярдояк журналистикас важодеме. Истя жо прядынь педагогической факультет, университет прядынь. 10 иеть важодинь школасо Покш Березниксэ, Симкинасо и Гузынцасо. Ну, эрямось истя тейсь, паряк, Пазось верде мерсь улемс журналистэкс. Роботынь телевидениясо, Сияжарсо сюкпря ёвтан коллегам туртов. Вот ледстнян, кода мон сынь, мезеяк апак сода, истя мон пелень. И монь тосо тонавтымизь важодеме, 3 иеть роботан. И мон истя валдосто ледстнесан се шканть, те покш кенярксчи монь туртов монь эрямосо. Седе тов газетасо важодинь, рузонь кельсэ. И мон кенярдан сенень, мекс маштан и эрзянь кельсэ, и сёрмадома, и кортамо, и рузонь кельсэ сёрмадома. Истя же минек автономное учреждение сови сельская газета, газетась. И тосо выпускающий редактор, монь тетясь мельзэм истя тукшны. Коллективенть икелепелев бажамонзо покшолгавтомс диапазононть, полавтомс частотанть, пек учотано, зярдо совавтовить эрямос бажамост. Икелепелев молема ки, коллегат.